Produkuje się w Ukrainie. Choć nikt nie za to nie płaci. Lepszy stan śpiewania. Jest poczta główna. Niestety ludzie przychodzą co obok mnie i brzydkie słowa. No, ale to nas nie interesuje. To jest sikorka. I ona chyba chce udawać kowalika, tak wchodząc sobie od czasu do czasu na koreę drzewa. Tak, no właśnie. Ale nie jesteś kowalikiem, jesteś sikorką. Bądź sobą. A to jest kwiczoł, który jest zajęty bardzo ważną pracą. Wyciąganiem jakiejś żownicy z trawy. Tak więc pozdrawiam. Pozdrawiam. Przeleciał drugi. Nie, to jest kos. Nie, to jest kwiczoł drugi. Trzeba podejść bliżej. A to tak, to są dwa kwiczoły. I one szukają jedzenia. Są w takiej po prostu stołówce. Tak, dobre. Smacznego. Ptaszaku, ptaszku. Teraz sobie tutaj poleciał. To jest taka istota bycia ptakiem, że jest się na trawie i nagle można wzlecieć i być tutaj i podnieść ogonek. To jest dużo kosów. Już trochę się zbliża wieczór, ale tak, i kosy wydają głosy, co nawet się rymuje. Tylko różne stworzenia. Nie wiedzą co ze sobą zrobić, a może po prostu wołają się nawzajem, że już trzeba usiąść na jakiejś gałęzi i iść spać. Kosy tak śmiesznie chodzą. A tak jakby się skradały, a czasami też się skaczą. To jest walka. Ten kos ma takie trochę łatki na sobie. A te już wyszły na pęty.
za koszy strasznie. I ten też to leci za nim. On sobie podobał takie miejsce. Widzieliśmy, że podczas takiego dość niewymuszonego, zwykłego spaceru można natknąć się na kilka pięknych, ciekawych stworzeń. Stworzeń z dużej litery. I myślę, że jest w tym coś pięknego i pokazującego prawdę. Arystoteles, kiedy opisywał fenomen przyjaźni, sformułował takie zdanie: kawka siada obok kawki. I nie chodzi tutaj o kawkę w sensie napoju. Dla uczciwości dodam, że tutaj jest akurat herbata. Tylko chodzi o kawkę jako ptaka krukowatego. Myślę, że nie chodziło filozofowi jedynie o to, że człowiek bardzo podobny zaprzyjaźnia się z bardzo podobnym, tylko o to, że my ludzie, kiedy spacerujemy, natykamy się na różne ciekawe, pięknie śpiewające stworzenia, to też jest właśnie przykład tego, że kawka siada obok kawki.